Tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, tsis pom dej dag ces siab tsis nqig. Ua neej txog nrab koj mam li paub, ua neej txog tog koj mam li pom. Yeej muaj tseeb tiag os kuv niam. Thaum ub kuv tseem nrog koj nyob, koj qhia tag qhia thiab, koj qhia nto txheeb no pua zaug los kuv twb tsis nco qab mloog. Niaj hnub niam no kuv tau ntsib tau pom hais tias ua ib leej nyab, ib leej niam tsev, ib leej niam nws zoo li cas, ua rau kuv rov qab nco txog kuv niam koj tej lus, hnov zem zuag koj lub suab qhia. Hauv ntiaj teb no, niam txoj kev hlub dav npaum li lub ntuj tsis muaj leej twg kam hlub, loj npaum li daim av yeej tsis muaj leej twg yuav xav. Kuv niam, koj niam quaj quaj hais tias thaum ub peb tseem me me, ntuj teb tag hmo ces koj niam sawv saib xyuas ib tug dhau ib tug, seb ntxhais taub hau puas kub, seb tub taub hau puas sov. Tom qab no nyias loj nyias tag, nyias mus kawm nyias ntaub nyias ntawv, nyias mus muaj nyias txij nyias nkawm. Ntsia sab ntuj muag ntxhais nyob ces kua muag los los, ntsia sab ntuj muag tub pw ces kua muag ntws ntws. Cia tej vaj tse txias tos rau niam ib leeg nyob, tej txaj chaw sw sw rau niam ib leeg pw. Kuv niam nim kho kho lub siab, tu tu lub ntsws, tsis paub hais tias yus yog leej twg. Qhov muag pom kev tsis tseeb tsis meej los los kua khaum khaum, plooj plooj pom tsis tseeb tsis meej, qhov muag hlav qhov muag liab, sawv sawv tsaus ntshav lub lub, los yog qhov muag qhuav qhuav dej muag, mob lub niag qhuav qhuav iab iab pluas pluas ntsim qhi, ntsia tsis tau mus rau tej qhov dawb tej qhov ci. Koj ntsia mus deb deb los yog koj ntsia mus ze ze cia li pom tawg paj paug. Ces los mus nrog kuv siv nyob rau ntawm kooj tshuaj no. No yog ib kooj tshuaj uas tsis hais tus laus tus hluas los yeej kho tau huv tib si. Koj yog ib tug rog rog plab zam zais, muaj muaj pav ywj, hnav zam tsis khaj, xav tau ib lub cev yag txias xev xij, ces los mus nrog kuv siv nyob rau ntawm lub tshuaj pleev pav ywj me, pav ywj yaj no, kom koj tau ib lub cev zoo nkauj khaj zam. Los yog hais tias los mus nrog kuv yuav nyob rau ntawm txoj ntaub zawm plab no. Cov ntaub zawm plab no kuv muaj cov 4 mev 5 mev, yog koj xav tau hu rau kuv Tswb Muas. Koj yog ib tug xeeb tsis taus tub ki coj khaub ncaws, mob plab mob duav, mob ntshav dub ntshav tuag ntshav doog. Thaum koj yuav txog hli ntawd mob li qhov ob hnub peb hnub koj mam tshwm tau khaub ncaws, thaum tshwm khaub ncaws lawm los mob lub niag dai ncuv cuag nkaus yuav poob los tshwm tsis tau khaub ncaws nrug hli. Ua rau koj yuag daj ntseg muaj hiav muaj quav hnav, ib hnub yuag daj ntseg lawm zuj zus, ces los mus nrog kuv siv nyob rau ntawm taub tshuaj npauj npaim no na. Thaum ua ntawd mus lawm koj pom tau hais tias koj tshwm cov khaub ncaws daj khaub ncaws dawb, muaj tus ntxhiab tsw phem tsw qaub tsw pos txob khaum, tsev tub ua pob ua paug, nrog txij nkawm koj hnov tau hais tias mob mob ntsim ntsim ntxais ntxais, ces los mus siv nyob rau ntawm tais no coj los mus ntxuav koj cov khaub ncaws daj khaub ncaws dawb, cov khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem tsw qaub tsw pos kua dej txob khaum. Yog ib tug niam tsev ib tug poj niam txhua txhua lub hli koj tshwm khaub ncaws tsw tsw nyoos tsw phem, los yog koj muaj mob muaj cov khaub ncaws daj khaub ncaws dawb, muaj cov kua dej txob khaum, muaj txij nkawm, ces peb yuav tau los mus siv nyob rau ntawm lub tshuaj ntxuav no txhua txhua lub sij hawm kom yus tej chaw mos ntawd nyob tau huv si, ces peb thiaj yuav tsis ua mob. Mob ncauj plab, ncauj plab ua kev txhab, ncauj plab hle tawv, koj noj qaub noj ntsim, koj hnov tau hais tias mob mob iab iab ntsim ntsim, tshaib los mob, tsau los mob, mob iab ntsim qhi xaus nkaus rau ntawm koj qab kaum siab, los yog koj noj tej yam ua rau koj xeev siab fo, xaus nkaus rau ntawm koj qab kaum siab, mob mus rau saum koj tej leeg caj qwb, leeg taub hau, tsam tsam plab, nruj nruj koj tej saw plab, muaj muaj npuas, muaj muaj pas uas ua ntso qaub ntso ntsim, ces los nrog kuv siv nyob rau ntawm tais tshuaj kho ncauj plab no. Nej leej twg xav tau kuv Tswb Muas cov kub tshuaj yam twg ces hu rau kuv tus xuv Zalo saum toj no.